Radyo Sasa. Radyo Sasa. Radyo Sasa. Sila Radyo. Sila Radyo. Abi, xêr bira. Xêr bi selamet, xêr bi selamet. Ma ra dana naskerdene? Ha, Volkan Yağan. Vengê tu wes, sima bin pak zerre de ma ra lawika wes vate. Vun xo ma ra tenê naskerdene, la tenê ma tu nas bikeme, miletê ku min ok ma gos danê, sima nas bikerê. Ha. Zonê ma qesey keme ya, çi tirkî qesey? Ha, zonê ma qesey keme. Madem ke eve zonê ma başlamış kerd, zonê ma qesey keme. Heya. Ez Dêrsim ra wo. 11 serra îta wo. To pers ke ma vajîme. Hata nika çand ten kaset vejay? Hata nika ponc tenî kasetî mi estî. Ya. Bak, kaset newê esto, vejîno? Kaset newê hazırlığına xo esta ama hona hazır nîyo yanî. Hazırlığına xo esta, hona nêvejîyo. Ju esto, ma hîrê ten viraştî kase, ötse min o, biraya min o. Ju çu Devrimi diye ju arkadaş esto. Kaset ma peyên wu yo. Ervan kaset mi vejîno, newe esto tam? Newe nika çin o, ona çin o, ona çin o, ona çin o. Sima vajim dûr ra amay na sewe. Sewa Dêsimî eta. Na sewe dî sima se vana, qesê xo çik o? Ma Fransa ra amayme, ma Fransa de nîseme ro, ez bi birayê xo ra pîya amayme. Kalenderçî nika ma de o, ma ewk de guret, Stuttgart de guret, o ma de vejîno na sewe. Na sewe ser o, elbette ki doğa katliamı kenê memleket de. No doğa katliamının dışında, yanî milet katliam kenê. Heya. Êndî ca verde doğa katliamı doğa ser ama ju faaliyet o, ju tepki yo göstermiş keme. Ma çi wertê na tepki de bulunmuş beme. Tepkiyê ma girs o. Milet na hîn bizano. Persa mina bîn, sar Dêsimizû vajime, vajime ke xo rê wayîr vejîno, yanî na vînena ta, tewr ama sewine îta xeylê milet esto, alaqa zaf a. Sar Dêsim na ra tepê xo rê çudir na raa xo çudir sona? Sarê Dêrsim eke dano xo ver, eke ningê diretmis keno, elbette ke beno serê, yanî dawa xo beno serê. Ama na sewe ra tepîya, yan çi tenê faaliyet kerdê, uza ra tepîya kerd gevsek, elbette ki kot beno bibo, no her zaman nîya o, nêsona serê. Ya. Nika vame ju lawiko gostê ma, ma vun bira tu xo nas kerdim, namê xo tu vêra kerd, qusir nîyamede. Özgür. Özgür Yağan, ez xeylê waxto îta wo, Paris de maneme. Eve müzik gurime, müzik ser gurime. Di hîrê serrî son mektev, üniversite de müzikoloji dan wendene. Ve roza sewa Dêrsimî ju ewkçî ma de, ma rê, se vajime? Wa, qomê xo rê, ju lawike çi ma vajime, ju lawike çi ma xo rê, miletê xo rê vajime. Lawiko gostê mi ju bîne, sima pêr pê vazê onca. Kamcî vano ma rê? Ala Wurzê Cîgera Mi, ma va ke Wisara Mi vajime, xo rê. We, Wisara Mi vajime. Pêr pê gostê mi. Gusarê dewe, gusarê dewe, emezê to bîyo kewe, emezê destê to bîyo kewe. Ez dûrî yo to çi teyna menda, ez dûrî yo to çi teyna menda. Pepûg waneno dormê to de, pepûg waneno dormê to de. Vora sirîya laserê yeno, vora sirîya yeno, zerrê mi de çîyê vişîno, zerrê mi de çîyê vişîno. Hewr gureno, bulusk erzeno va yeno, hewr gureno, bulusk erzeno va yeno. Pepûg waneno dormê to de, pepûg waneno dormê to de. Daro ber bîyo kewe şirîno, daro ber bîyo kewe şirîno. Mendo muret şîyo, kes nêmendo. Benzîna dumano sayeneno, benzîna dumano sayeneno. Pepûg waneno dormê to de, pepûg waneno dormê to de, pepûg waneno dormê to de. Haq rajî bo sima ra bira. Sağ olasın, teşekkür. Nika wazon tenê onca bira Volkan Yağan de qesey bikî, ma îta dûr dûr ra ama ma her ca de nêvîneme bira Volkan Yağan. Vun qesa mi çik a, persa mi çik a to ra, persa mi na wa, ma zonê ma ser gurîme, eve zonê ma radon de yayın keme. Na ra tepîya înternetî kenê gos danê vajime ke. Ne, uza ra bese kenê bijêrê gos derê, milet ma gos dano vajime. Ewro sonde nî program dame înternet. Sima zonê ma ser çi gurînê vajime, ta gurayîşê sima esto, sima ta vanê zon beno vîndî. No zon, no kultur, no tu çik o? Zonê ma ser o ancax ma nîya gurîme, eve lawiko gurîme. Nî lawik mesela ma virastê. Tayê kelîme ke ma xo vîra kerdê, ya çi milet xo vîra kerdê, yîno rîn ame ra zon. Ancax ma naye kerdê, ma naye ra tepîya tabî ki olanağa ma ki bibe, îmkanê ma ki bibe, ma ki xo zorlamis keme tabî ki, kelîmeyê ke bîyê vîndî, ne bileyim, yanî zonê ma yavaş yavaş silinmiş beno, tekrar î toz ser ra bijîme. Vame ama no tenêna kam ke wendox o, kam ke zaf uğraşmış beno, şairî, yazarî, gerek î tenêna çaba sarf bikerê. Ma çî eve lawikonê xo çaba sarf keme. Ya, poşt dame ci. Zaf rind. Vajime ke na ke ma gosteran radyono Zazayî rê, îne rê çi qesey kena? Îne rê se vana? Yîno rê se vajime, jû bê, destpêra xo ke ame, milet rê yardim kerê, ancax naye vam, silamê mi esto. Haq rajî bo. Sağ olasın.